I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingkhe sanol bang ei bol hi, nalai ding damlou hei mo kan lam mite. Miten thingkhe sanol bang ei bol hi, i lai ding damlou hei mo kan lam mite. Tua ka umna mun hi Phaipijang ahin, tunia hi Kuki Songwriters Association, KUSA, hon Pu Alex Mangboi Lhungdim a um talou, ama ka ga vil u ahi. Tunia hung khom ho hi mi ja um ngan chang ahi ve. Khat vei vei khat. Ama hi le U Len, Seikholen Khongsai ahin. Ha? Khankhology. Ama la sem khat pen chu beta. Kashmir. Kashmir ti, sepai hinkho. Nungah Ngainun asah to khat chu ahile Seipu. Ngainun asah ahilou bana. Khat Nemboi to Thangboi in asah na. Nemboi to Thangboi in asah. Chipen kho ahin. Gamgimnei. Gamgimnei. Chu ahin, chule U Haoneo ahin, ama hi. Ama jong Lungdeinu ko. Nasatah a. Galjam hinkho. Galjam hinkho. Chong kho ahi e. Aban le kum tu tha a an lhadoh kum lui lhahna la jong kho. La ngai tah ahi e jong. Aban le he u hi hi le. Heojang ahin. Ama jong la sem minthang tah ahin, ama la sem khat. Christian insung nom. Christian insung nom. Ti pen kho ama sem ahi. Aban ahile, ama hile U John, John Abraham. Kei hi, kei kahin. Ka la sem hon helou khat cha um pon. Ka sei talou be ding ahi. A la sem ma hin sei da tang kate. Anung a e na nau chu. Ahile, ama hile U Jom ahin, U Laljom Gangte ama hi. Jom lou be he, be ma he, ma he. U Bem Gangte jo hi da nei, ama hi. La sem them tah in la sem jam khat jong. Mi het thei ding um in. Ama hile Pa Pu Peter ahin. Ama jong ahan lheh tah vang ahi. Namsung ngaikhohna jal a KUSA a nasatah a pan ala ahin ama chunga kipa thu isei uvin. Aban le ama hile U Haoga ahin, doctor ahin ama hi. Mi ve ho vang ahipoi, he diu khat chu. Ipi ti ta chat te hi e. Blending coach. Blending coach a ding ama hi chairman pu ahi e. Ipi ti ta. Lim ka ga kila. U Haoga la sa, la sem khat pen chu ipi ta khat na sa pen chu. I gam hi lom ti chu, chu le, Parsi, Parsi la sa chu. Ngaiun, ngaiun. Ti pen chu ama sem. Thank you, HM. Ama hile he u, today he u nang. Lalboi. He u Lalboi ahin. Ama jong. Thank you, HM. La sem them tah ahin. Tunia hi la sem them lou, koima cha um lou ahin. He, kei chu. Chule, i khat, U Mangboi ajinu ahin. Ahi nai na. Ama hile achapa tah pen ahi. Nao nang min ipi ham? Gogo. Gogo ahin. Ama hi ahile. Koi pen ham uva? U Mangboi jinu unu ahi e. Ama hile naote ni ahi hon e. Na ong na lai. Che hile hepa. Khonei te la dinga kisonpi um tah hepa hi dan ahi e. Nang ke ka mo ken sei nge. Director. Kapa hi kei kahin. Kamai a ding hi ja le. Gollhang mi min tulai tah a la hit pen, Khangun Thovin ti, la sempa ahilou le director pa ma jouse kop hi ama hi. Chule tuchan geiya hi kahet khel lou le ama hi jinei nailou hi. Chan chu hi. Adi. Hiche hi tutua amaho Mangboi te a umnau ahin. Temporary a dinga umnau hi di dan e. Haisel na ve vin ne. Chipen hi I Gam Hilou Ham release nia joint artist ten ka pi pen u chi le kilom e. Hiche ma kei lim ga hol ta ding hi chi kei kei chi. Che spec bom pi be pen hi. This is me and this is not me. Chu hin. Chu chong hot lai num phot ui chu nan hoi. In sa do ka ana. Oh, in sa do ka a. A in chu hoi lang ana sa una hoi chai khu mama hi ham. Oh. Na va set e. Tunia dinga hung vai gei pen. Hei vanga, gelkhohna jal a hung lhung Pa Robert. Zo ama jong. Hoini lam dos pa hin. Laigil ga. Lai. Laigil ga. Thum chan na. A heart a kidney ti dan ne. Ama ta hung lhung ai. Nitin a kan comment nauva jong eilhatpi jing u. Ngailutna sangpen a eingailu ka Pa thengtah Pakai. Tuni kho kiti hi aitah kamu kha lou ahin. Kum 2023 a dinga nikho achaina. Jini kho iti pen achaina. Ani ni na. Kan chun lut ta. Jita kilhan in Pakai. Dana jong ani kijih sa khat. Hitabang member hon mundimna anei kha ahile, tia ani kijih kha khat ana um in, ajeh chu kahin jui u ahin. Jalpu khut in hin kisan in tin. Na. Kei ni, sum a sei dingin dangka 10000. Apa. Hey, Pathen phatthei chu chan na de. Hey. Sukhom thei uvin. Pu LS hi ihet sasa u jongle, insung mite ho KUSA in ichan geiya ana ngailutna, KUSA hi ichan geiya aman ana ngailut ham ti chu neokhat kaga seidoh nomin. Chule KUSA songwriter ho dinga ichan geiya lungmon uma. Chule songwriter ho hi ichan geiya ama hin inam sung uva dinga, keiho jenga dinga jong hi ichan geiya min eipoh. Lungmon lhamonna hi KUSA akiloikhompi, achankhompi, aloi le pai hon kahung uva, hitabang program chomcha khat kahung nei u hi. Ka u Mangboi geldoh, avela geldoh kitna puldouna ding ahi pha ding avang. Ti hi. Piam achoma, nang lah lou beh dingin Pathen min in katem nom e. Abei dan hi. Pamai. U Mang hin athi ding hi ahet he, alhan ahet he na. Ai suboi jing chu, jouse lou beh a. Ina phat seh a hung jing e, midang toh kilou lou e. Phat seh a chu hung chu jong le chun, athi kona um chan ho chu, ei, pia kiphal phul ta chu. Ina angin, nga sei dingin, achom lama sei dingin, athi nia hung hi, aloinu hi, Gogo nu hi, dharna chi ding. Gogo nu jong, sei dan te neo na kan sei nom chu, KUSA mina, alanga front line a chi chi jeh a hung hi aloinu toh kiboi hon chu. Kiboi a thil jong hi, kil dan na. Chong chu kot jong hi apeh hong chu. Kot chu apeh hong a, chunia chu chi talou. Thil chu ajut nam deh. Ajut nam deh ama hin asunga Bible kasim e ti chu Gogo nu hin na. Bible kasim in. Achun chuni chun ache tapon. Inu e ti chu. Adon lou, loinu hi, adon lou hi chu. Ahi chu va, ajing a hi dharna nikho hi tan, dharna nei kache lou ding se na tin, ala mon to sat, khat nu dharna che jou va ama hin gari Bolero kon kiman in. Kei koma hung lut. Ka kimu hon sot ta ke chamat jou va. Ka phei che hon. Lai SP police station mai gun house koma restaurant a hung. Nge thei ka neh hon. Ka neh jou na men ka pi ko hung hang chu. Tapi le ka lunghang ding sa pa an ti chu. Ala thu ipi pem ka sei hon, la thu ya ha sei chu. La poi ho kadi kran na vet ding kadi an ti. Chujouvin kei hung nung thah in. Kei thah jou jou va hi lang hi ajut dan chu. Aphat hi kan vet na le. Chujouvin ka be pa Lenchung in pung 4 vel ham, pung 4 makhai ham vel in. Ei, ka be Umang a, chu sukha la jao vin a serious in ti pat a ka DP tha hi chu. Ka het hi chu. Ya, chan vet na le kiphul phul tha chu. Ale chu chun, ka lenglut chomkhat jou hi an polut ta, an polut chu Richard Guite, keiho, Kuki Zo Intellectual Group a, ana jao gollhang na, ama hi an polut sa man kho he tapon. Chujou hin Umang hi an polut, an tolut va he, mi chu la dim den ta na. Asunga hin keima, kei kahin, be Lenchung ka kailut uvin ahile, ahai tapon, hai tapon, apha sa bang in choppi. Cha ka mi akehpi uva cha chu pi piang hi het lut piu na. Chu phat in ka vet na le kei hin akiloi lut ding kahen. Be pa Lenchung toh hin. Avon jouse ka lah doh pen ka sutheng se lhon in. Ka het khel le toh ka sung chen chan jong hi ka lah doh piu na. Lah doh pen na hoi tah tah ka sutheng se lhon. Hiche hi ka sil tabang ka kilah hi chi. Kei le Lenchung chu ka bol lhon chu ipi ham tile, KUSA in abol dan a ka bol lhon ahi tan e. Ahi tia chu, chu jouse kan sei ni ipi ham tile, Gogo nu hin, Gogo hin, boina um chu ipi ta. Ha? Bebem, ala sei thei pouve kati chu. KUSA in akiboipi mong mong e ti hi, na lung lung lhei uvin e ti nai ji na. Chule, athi nin jong, akichen pu na kihou in, advisor pu Houlim in, kilom tah na kibol in. Mi, KUSA in pu na sung kei ve, keima mi mel in jong, ka chim deh hin, ni thum lang hi, en ka neh lou, ka neh, ka tuang ka het nai lou. Ka lunggih dan chu sei ding um pon. Ya chu. Iti ong kai ti pu ya ti. Nei lou lum thim tong a tai ka ga pho chu. Ga pho le, ka pha lou nang so thim tan tin le ka pha di ka ti kong kile ba le ti. Ni lha langa chu. Chu chu kei ni na ka kiu na chai nei ti, chu ni khal khal chu. Ni lha langa chu kisukha thum ki jai. Lenchung status ka vet. Ni ve operation ka hi phat hin. Ipi ti kisei da. Hahsat thu ho hi ka dou jou tapoi. Chu akibol jong le, eima man kidou lal na. Min athu chu mai lou ji ahi. Hahsa tah a hinkho ka man ahi in. Tulai ma chu, hiche langa um ding ka gel lou le. I umna in jong chu eia hilou. I chenna te koma che ding, kipa thu sei ding. Houbung koma jong toh ding. Khua jong haosa te koma chauju poh ding. Tah le. Muipha hi 2014 a pat na kana lut lhon ahi. Genthei tah in, bi in, lang jong kidou, hi lang jong kidou. Kidou tol hi kit nalai. Hiche kum chu hui le gil hat kum chu hi kit hin. Insunga lhang ho leng jin. Jan pon jouse jong hita chu kona ka lhun til lai u thusim ho chu ka lunga kilang in kan dalhah te chu. Ahivangin la aminthang jouse asemdohna mun jong Muipha ahi in. Hijeh in ken amaho chunga jong kipa thu kan sei. Keiuva dia hi ti Muipha khu imacha hi jongle phattheiboh ka channa hon khat ahi in. Ka hinkho chu halia hung kile hiche lai muna chu ka tehpi jong cancer natna. Lou bu a hi room khat ka sem hon a va chu ka tehpi chu kithou thei lou, jun le eh kibu, sun le na kitong. Jan le ama chu na thu ol na kikah ma en kitha. Chi lou a pat na chu kan puhdoh hon hi chu. Ka chenna mun chu kivuina thei dei lou jeh a chu kan puhdoh uva ka hung lhunna mun ahi. Ti ka houlim a le ka lhunna te hi ka got le le e. Chulai mun a chu 2014 December 28 ni a hi nei dalha u. Lhungdim kho chu jat nam vang a chu keiu a dia chu kivuina di um lou. Ka nungsang mama ka vuina mun ahi jeh a chu. A Muipha chu hin mo dalha thei lou. Kin bol di tamtah ahi ta chu. Ini geldoh lou la Gogo hong chapang hi nalai na. I geldoh lou jouse chu geldoh lou. An kung khat jong kan sem in. Khomi te ho toh an neh khom khat kan nei. Ka hung kilho kit nu. Jan hi jingkah chu. Na ka pasal te gari in thah chai na na. Ka inkote chunga ka mo chu jin hita hi umna thei mei mei a kana kisem. Ahah dan chu jan i chate mut jou phat le kot phatea kikil nam ti chan gei chu ei mopohna ta chu. I jiu ma chu i mut lhah le kichai na, aman aning ka, amam jeh a chu kilungmong chu. Hitabang chu hi kau hat bou hi kahen cha hi alei hong hi kakisemsah. Bathroom hong kasemsah. Hitia hi kaum u ahi. Tuni hin kalungthim a hin thil tamtah akilangin U Mang hi Pathen in talent hoitah apeh vang ahi, lekha hetlou jeh ahi na. Lungneona tah khat anei chu. Lungneona hi chu khat tah la chagat jeh a jong hi lungneo kit hi. Naho, nakisonpi ji dan dan hi kei hin. Ala hung bui ji phat. Ipi khu phat. Chubana jong thuseina jong lung chunga houlimna kinei tai. Keima jong, keima mi mela kangailutna va san pon khat kana khu tai. Hiche kin chu kakim jou pouvin. Gal a tol ahi jin, gal a tol um hile, kikim lang phat cheh ding. Tai jong le, gal a tol ahi, gal in. I gam hilou ham, i bonau gam hi. I ding khojin khu pem banga. Miten thingteh sanol bang ei bol hi. Nalai dit damlou hai mo ka nam mite. Miten thingteh sanol bang ei bol hi. Nalai dit damlou hai mo ka nam mite. Tua hi U Mangboy te in mun lang ka chiu ahi. U Haugal teni ahi, u ban masanga U John teni. Zion Gate Village kiti dan ho. Zion, welcome to Zion Gate Village. Okay, okay. Thi ahi. A foundation hi kibol doh ahitan, abana hi ipi ti bol doh tam kihe talou ahin. Nam sunga akiphalou ma jongle kithopi theina ahilou le tin kahepoi, bang, abang a di kahepoi, kithopi thei jouse in. Athem them in kithopi thei leu hen deisah ahi e. Amun jong akichoi sel e. Aloi lang kho ya le toilet na. Pa in design sana abol di ho. Ai ba hoi tho di la jon. Hoi, hoi na, ai vang chu common room pa bou chu aneo jing na ti thu chu. Adi chu kan sei dan. Hoi, ahoi moi kiti lou pi chu. Ajaga neo ve. Common room hi len hen lang. Aji chu go go ta moi mi upa te pasal te ho chu ke. Mi tam tho la. Custom nei te lo. Langa galmula bo khat asopi te tama tam mo. Chu moi mi upa te chu. Chule hichi jong hi. Hichi veranda hichi te hi alen te pa. Veranda hichi te la phatai kati chu. Kei lunggel chu kati. Common room neo chu mi. Hichi ka hi ve mo ta to na ang kidon le chun. Abang hung um la bang neo chi ke. Hichi kisa dan ni bana quarter type ma ke sepai ho quarter chu lo kan neo.